Usuario di 24 ora dot com nos ta na Emmastraat, mihor nos yam'é Moonstraat. Dikon? Pasobra un bia mas nos tin ku raportá ku nos siudadanonan ta pasando den un situashon hopi difísil ku e kamindanan aki, ku e burakonan asina grandi. E ta inkreibel i no ta un burako, tin vários burako tin riba e kaminda aki na Emmastraat. Caminda cu laga nos nan e bay completo aki. Imagina bo. Imagina bo con grandi e buraco aki ta y ki daño e por haci automobilistanan, nos ciudadanonan di Aruba. Nan bo ta ripara cu shownan ban ta serio. Nos por laga e coki asina grandi. Mi ke men cuanto auto ta circula riba un caminda principal. Tur dia y no tin un hende of un trahador cu por a pasa aki bandanan y bisa cu e buraco aki por haci daño na un di nos automobilistanan su autonan. Ban ta serio. Mi ke men e no ta un cos di cu nos ke critica of pasobra hopi di nan ta rabia. Awa pasobra nan ta critica pero e koki kibo ke nos keda keto cu e koki? Si bo ta un bon siudadano nos sa ku lokual nos ta hasiendo ta korekto pasobra nos ta un isla turístiko esaki no ta un bunita bista tampoko pa nos. Ta boso amigo servidor Eduardo Elorbe for di Emmastraat awor yamá Moonstraat. Nos ta e promé den notisia.